Bema, nang tengah ko. Nang bunama na bigi mayum da saluge yam na thuna la kanina ima da hiram badai niya. Asuk yam na thengai sibu nang mo kadai da saluge hai ba. Ima. Tumilayo. Nang na nama na pa khoi bu karshi hoina khanda bane ba. Nang na usit pase karam nei trene na. Nang tawning bata tawre manang. Oi, noi bu kai donarage ne. Kaino nama sangang ni sa. O nasa lupi se ngasai yuk tagi ne mama na bigi mayum nang hakatani na sakhiba. Haujik ta halai ba sine sigini ngangami ba. Hey, nangsu ngasi di ngasi were. Matung daw mukto biya di ko. Matam si yang patra bani. Chalo sangro chalo. Chalo pa. Hey, mama. Nasa no pise kar kup na sino ne. Madi mapani pan thokse da bani na. Matam gi satna bise kaisu khang banate. Ipang pangjeri bani ne. Ai khoi gi mitte dine isa se angang oina ujabagi wani. Leisabi pharakpaduna ne chakhala ise. Leisabi phaba-duna ni ne. Aina kumna sino hari se. O senari bane kitang ngang badane ungaga phaira ga heta leiramduri bane se. Yung kay palaba bosauna. Pakhang saduna laisnada natana atupa nupi kaya amagasu aromba mari thamnabata natana nupi bu sanapot kumna khanba misak amani. Bema, nunggu kedore na saga ngamderbo, nunggu telagirbo. Kaisu tawdi da pabong. Isa jiwa kan nungai tu mali kedore ke nenang ba. Pabong, imanabi na maruk ki paisa lawkiba nang nani haraga haujibu piraktriba adugine pabong. Ipa na pithoa lore ne kaya no ne. Lising ama khaktani da pabong. Adugi ore nang ni ungi da. Ipa na pithoa lore da na. Se. Oren dine na thwai nungai trine ga ina ne thummani rak thapi ri toru nu. Jang halu. Ipa ne swai ba ko thogi ko. Mau sekolah le mini. Hello? Hello? Bea? Nangi miss kolam le rame kai le rage. Tabajo, ai isa wai sangdre. Ai yumda laiba ngamaroye. Bea? Ai jiri da amgi challe. Kuiroi. Nami bari mani khatani. Ado kaisu khalunda. Ai tholaga kaino adum tana lore ne. Tamo ai ngasi thamgri ne. Ngasi sibu tang kayano. Tang kuntare ni kaino ima. Adubu nangbu sak thongbagi matam hendoktribrani nangbo. Ima kaigino khangde nong nini adum chondhabasu yawe. Nasado phattadena tawri yongani ne. Ado ngasi gi hinsang di kari thonga ba. Kangsoi thonge ima. Kanggogi machalsu loi soi loramne. Ima khara thongbiramo. Ai serelam te yengkige. Yengura. Tarbi, hayang amta unna seba. Kedoroge na nambo phone ipa paga toro isipa. Ai sawai sangdaba male. Yumda laiba ngamaroiba. Ai thola agya. Laisna, kaisu pa kano. Dadana fanab loina machine gani. Hojik si ai ukul da leiriye. Ado numdi kunyum le ragadi soidam ge thola ni. Kaino tarbi.
ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯇꯥꯔꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯗꯤ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯕꯣꯆꯧꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯕꯣꯆꯧꯕꯨ ꯎꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯧꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏꯗ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯩ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2 ꯁꯨꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯈꯣꯟꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯕꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥꯏ ꯃꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯕꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯦꯕ ꯄꯨꯡ 12ꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ 이봉호 샤우가 ꯄꯥꯕꯨꯡ 난 그라이다 묵살게다우래 너코이수 농파독 유르까지 빠이들 인콜 상반 같이 꼬이베 야바니 ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯁꯂꯣꯡ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯔꯦ 그대로 에이 넌기 농마도 송영 요럭더버 신이네 아이네 하이리세 이모서봐 낭나 가다이다 뭉쳤다우리바 ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ 오 낭나 타박 티바 zatpadane lambigaje loina kollabaniko tamu konnae ꯀꯅꯥꯏ ꯐꯣꯟꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯣ kamde tomba thai ꯑꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯀꯣ bima akhoi bungona pakhang saraga kina salise nangju khare yengchalune 마시기 안랑세 마통 얌 짜로이더리 까리로 마는 떡도리시
ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯅꯤ ꯇꯒ ꯑꯣꯝꯂꯦꯠ ꯇꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯎꯅꯁꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯁꯧꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕꯣꯁꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯦꯕꯣꯔꯁꯟ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤ.